Usuario di 24ora.com, manera bo ta acostumbrá di parti nos trece informacion caminda lugarnan cu tin sushi, entre otro. Nos a yega di trece un reportahe over di e situacion aki na Paraguaná, caminda cu nos a ripara ta tin un cantidad di sushi, masha hopi sushi mes, pero nos a haya update di diferente camindanan cu nos a cu sigur sigur nos a trece pa bo como reportahe. Pero e biaha aki nos ta bin busca un update di loke ta trata e reportahe cu nos a haci akinan na Paraguaná, y e solucion cu nos a mira den e reportahe aki ta cu e sushinan a keda practicamente mesun co, pero e unico solucion tabata ponimento di baranca. E barancanan aki a bira e solucion pa Paraguaná. Asina ta cu e sushi constantemente te keto bay, pero nos a ripara si cu a bin cu un update. E sushi a keda, pero e barancanan a bin arbey. Asina ta cu cosnan a bira moderno, pero e barancanan a bira solucion y keto bay ta e solucion di 2025. A raporta pa abo boso amigo servidor Eduardo Elorbe y tras di camera nos amigo Kevin Farderama. Nos ta e prome den noticia.